Escucha, escucha, escucha. Escucha los... Escucha A ver si las sube ahora. bombillas. Ahora ha aflojado. Pero lleva un rato ya, ¿eh? Mira, ahora todo es más fuerte. Es que no sé de dónde viene. Mira, mira. Mira, mira, flipa. Es como si viniera para acá. Sí, pero es que es como que viene para aquí el ruido y va para allá, no sé, es muy raro. Pero es lo mismo que se escucha en Argentina, es que el ruido es el mismo. Y en otras partes del mundo. Y en los de Alicante también. Sí, y en Navarra, y en Teruel, aquí en España en varios puntos. En Barcelona no se escucha, No. porque de la mamá que nos ha puesto. Ahora ya se ha dejado. Entre esto, las lucecitas del otro día. Mira, desapareció. Se está sonando pero muy pasito. Lo que suena ya acercamiento. Nada, eso Pero, escucha. se escucha como lejos. Sí. Pero antes, cuando he salido la primera vez, también se escuchaba lejos. De golpe ha venido fuerte, otra vez